Gujarat o beraina thangkha Montri Bokhorok Narendra Modi. O beraimungo char salo Atkot ni kwtal swnamjak Matushri KDP Multi Speciality Sakham Nok phiyogwi rikha bo. Phiyogwi rima yagulo Sakham Nokno beraiwi naikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Aboni yagulo bo Rajkot o songsajak kaisa lukuthum pandao bo kok narwkkha. Tei tal kisano tongsuo December talono Gujarat Bidhan Sabha chongmari pungwi tongkha vote ni danglulu. Obo haino jorao salnwini Gujarat beraimungo thangkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Salnwini beraimungo puila sal eba cha salo Rajkotni Atkuto swnamjak multi speciality sakam nokno phiyogwi rikha Modi. O salo Rajkotni kaisa lukuthum panda kok narwkha. Bo saka, jephuru lukuni chaitokmung bai haphangni chaitokmung gwdalo, aphuru borokni hamkrai samung khwlaimani phan bangsawi phaio. Atkutni o kwthalaijak sakam nok obonino kaisa phunukmari. Oboni yagulo Gujarat hano borom riwi swi saka, tini bo je wngwi mankha, obo Gujaratni bagwi se wngwi mano. Montri bokhorok teibo saka, thanai bisi char romwi bini haphangni kubui chaitokmung wngkha Mahatma Gandhi tei Sardar Patelni Bharatno kuchugo tisanani imang nukmani, je thaio kwrwi borok, Dalit, tribal bwrwirok jotono hamkrai wngwi manano, je thaio lukurok sakam raida twi kaham kwrwng wngwi manano. Aboni logi logi Modi o kokbo saka, kwrwi borok bai kuchuk boromni borokrok kha baksa wngwi tonglai mana twi samung tangwi tongo bini haphang. O salni kok narak phuru UPA haphangni tongmarokno bo khursawi saka Modi. Bo jephuru Gujarat hasteni montri okra wngwi tongo, aphuru ha kotorni UPA haphang file se clear khai riya, Gujaratni bagwi mungsa samung bwtangbo yapharya aroni haphangni jorao. Phiyaba tabukni Sabka Saath Sabka Vikasni naharmung bai paimung kwrwi samung khwlaiwi tongo double engine haphang. इन वर्षों में हमने गरीब की सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस मंत्र पर चलते हुए हमने देश के विकास को नई गति दी है। इन 8 सालों में हमने पूज्य बापू और सरदार पटेल के सपनों का भारत बनाने के लिए ईमानदार प्रयास किए हैं। पूज्य बापू एक ऐसा भारत चाहते थे जो हर गरीब, दलित, वंचित, पीड़ित, हमारे आदिवासी भाई बहन, हमारी माताएं बहनें, उन सबको सशक्त करे। साथियों, 3 करोड़ से अधिक गरीबों को पक्के घर, 10 करोड़ से अधिक परिवारों को खुले में शौच से मुक्ति, 9 करोड़ से अधिक गरीब बहनों को धुएं से मुक्ति, 2.5 करोड़ से अधिक गरीब परिवारों को राशन, 6 को नल से जल, करोड़ से अधिक भारतीयों को लाख रुपये तक मुफ्त इलाज की सुविधा। ये सिर्फ, भाइयों बहनों, ये सिर्फ आंकड़े, बल्कि सुनिश्चित करने के ये प्रमाण है, प्रमाण साथियों।